Ciao. Kalm gewoon. Sure. Isabel nicht klotsch. Sure. Eilidh nicht klotsch. Kas weer Eilidh? Siarad i hyn, bos yn di. Nio, roer. Hallo, ga je Eilidh's klas? En kun je uw phone gepaard? Ja, kun je voor gemaakt. Dag laat. Hallo. Hi, Katie. Hallo, Miriam har show oss Sgoil. Kan jag skriva det i ju? Sure. Sure. Har I lysyn sgolen di? Yn o'ch roi tai mari yn oed? Hello, Fisam. Yn fact y rai di? Eilidh, fel i sio? Eilidh. Eilidh. Nee, ich kann nicht, ich bin Gramme, das tut mich. Laat me uit de weg. Har Isaac of Ulle met Eilidh mich klotsch. Met Eilidh Brien is een hele dunne zijn klas. Het schijne mag een dunne mechach. Kunnen ik u Eilidh niet klotsch meer? Erzoling, zwating, ach, ga je aanbreken. Persoon ga je jagen. An hele bruin tor. En dan kun je kunnen dragen. Wel, fa... Jay? Ba dynia cyd drog Eilidh a siarad mi ysyn i chi gynroi o donor i sin. Ko van. Meidi Cage. Dat laat gaan. Maar ik kijk niet hoor. Kaartje wel Eilidh. Chan il ffys ac om? En brouw ik u daar worden. Iets en één. Fa, ach, chan oer nog bych an spors. Hallo, na Polish monsieur tolle. Ha mi koshach de tev a caravan acum. Ha kitchen and stay on. Josh has een irrationally. I got flow. Mam! Eilidh! Eilidh!